Чӑваш литературишӗн вӑл пӗтӗм чунне парса ӗҫленӗ. Унӑн хайлавӗсене 15 чӗлхене куҫарнӑ. Пьесисемпе театрта спектакльсем лартнӑ. Ҫӑлтӑрсем сӳнмеҫҫӗ, куккук ҫаплах авӑтать. Пушар лаши ӗҫӗсене чылай ҫын пӗлет. Хисеплӗ ентешӗмӗр 3 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Унӑн ячӗ вара нихӑҫан та манӑҫмӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Николай Терентьев ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи вӑл пурӑннӑ ҫурт умне тӑванӗсем, вӗренекенӗсем, ӑна хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Терентьев пуян та сӑнарлӑ шухӑшлавлӑ, питӗ туйӑмлӑ тата сӑмах ытарлӑхне чухлакан ҫыравҫӑ пулнӑ. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине чунтан юратнӑ вӑл. Чи ҫивӗч ыйтусене ҫӗклеме тӑрӑшнӑ. Вӑл пире валли, пирӗн курсра пӗрле вӗренекенсем валли ятарласа пьеса ҫырчӗ. «Пушар лаши» ятлӑ. Николай Степанов валли, Виктор Родионов валли, ман валли. Ҫав пьесӑна вара режиссер Константин Иванов лартрӗ хамӑр театрта. Ҫавӑнта выляса вара нумай ҫул хушши савӑнса пурӑнтӑмӑр. Хамӑр хулара кӑна мар, ытти хуласене те ҫитнӗ. Хусана ҫитнӗ вӑл пьесӑпа, Мускава ҫитнӗ, Самара ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та Николай Терентьев вӑл пирӗншӗн ҫут хӗвел пекех. Хисеплӗ ентешӗмӗр Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗнче кун ҫути курнӑ. Чылай ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче тӗрлӗ сӑнар калӑпланӑ вӑхӑтрах 50 ытла пьеса ҫырнӑ. Николай Терентьевичпа ял ҫыннисем кӑна мар, республикӑра пурӑнакансем те мухтанаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Мария Ивановна та лайӑх сӑмахсемпе ҫеҫ асӑнать. Пӗр-пӗрне хисеплесе, ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнтӑмӑр тет вӑл. Ҫырас ӑсталӑх ашшӗнчен ачисене те куҫнӑ. Телейлӗ ҫынсем лӑпкама унпа юнашар пурнӑҫ ҫулӗпе утса тухнишӗн. Питӗ тӗлӗнмелле ӑслӑ пулнӑ. Вӗҫӗмсӗр вӗреннӗ, вӗҫӗмсӗр ӗҫленӗ. Кунӗ-ҫӗрӗн хӑйӗн тӗнчипе, хӑйӗн сӑнарӗсемпе яланах пӗрле пулнӑ вӑл. Ну, пире те хӑварман, пулӑшнӑ яланах пурнӑҫра. Хӗрӗ ҫырать ман кӑштах. Вӑл врач Петербургра. Ну, вӑл сӑвӑсем ҫырать, интернета тухкалать. Надежда Кулешова. Хисеплӗ ентешӗмӗр тӑван халӑхӑн шухӑш-кӑмӑл хӑватне тӗнче умӗнче кӑларма тӑрӑшнӑ. Асӑну хӑмине уҫма хутшӑннисем Николай Терентьевичӑн пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Ҫыравҫӑ ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулнине каларӗҫ. Тарӑн шухӑшлӑ ӗҫӗсем пурнӑҫра пулӑшса пынине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов.